Республикӑн Шалти ӗҫсен министерствинче волейбол енӗпе пирвайхи хут уҫӑ чемпионат пырать. Ӑмӑртӑва полици ӗҫченӗсемпе пӗрле влаҫри тӳре-шара хутшӑнать. Михаил Игнатьев спортпа туслӑ пулнӑран хӑй те тупӑшӑва тухрӗ. Мечӗке илетӗп те ывӑтатӑп теме ҫук. Волейбол вӑййинче питӗ вӑр-вар пулмалла. Пиллӗкмӗш номерпе вылякан ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов вара командӑна ҫӗнтерӳ патне ҫитерме пулӑшрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗ 2-0 шутпа парӑнтарса ҫурма финала тухрӗ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Республикин МЧС тӗп управленин тата наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен управленин, Следстви комитечӗн тата суд приставӗсен командисем те парӑнасшӑн пулмарӗҫ, тӑрӑшсах вылярӗҫ. Турнир пирӗншӗн пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та пӗлтӗр эпир финалта «Динамо» командӑна вылясатӑмӑр. Кӑҫал шухӑш пур, желани пур ҫӗнтерес шутпа килтӗмӗр эпир ку турнира. Пӗлтӗрхинчен командӑсем нумайрах. Пӗлтӗр сакӑр командӑччӗ икӗ группӑра. Кӑҫал уже 10 командӑна ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та вӑйӑсем питӗ интереслӗ иртеҫҫӗ. Паян ӑмӑрту малалла тӑсӑлӗ. Командӑсем хушшинчи финалшӑн тата виҫҫӗмӗш вырӑншӑн хӗрӳ тупӑшу иртӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов.